Kechengsi kadokabe Karbi official YouTube channel kelang arato ana pansetame nilitum Karbi official YouTube channel ahim tenalitum kadokabe pansetame ninga kolong ben suri kardom na pajiriklo kardom nongnam chithangklong Karbi lun ki lun theknana alun se piatum lun se po Birton Terang lapen ke lun se pi Priyanka katharpi alang nitum bahini ki lun rapet mate pachithang rapet alun jira kimi non Karbi lam kan arjan kimi kapondapon doponi Labangso lam kan arjan along kachiparjan pon abang pho abang piatum pansetame ilitum thek poniglong jilake Karbi lam kan arjan along kachiparjan thek abang phu abang piatum thari Bijoy kro lapen ke sami roglin timongpi Curi sita me boche ji senghane sopir terang pare Lasi jadi pa me tude Director of Photography lapen ke editing abang phulake akhi hai akrom brongpi music director abang phulake lun sepo Birton Terang Labangso lam kan arjan along makeup artist lapen ke choreography ke thandun abang phulake akhi hai rukachen hanse producer abang phulake akhi hai aguna kro co-producer abang philake akhi hai pi reka terang pi Labangso lam kan arjan kachiparjan pon tang poniklo lapen ke ilitung kaddo ka bestame Labangso lam kan arjan akang theme setame ATHIR PRODUCTION YouTube channel along setame lang ponik long daprang po Lasi ilitung kaddo ka bestame Labangso lam kan arjan setame kilang ponilong japan jonghong poniglo na pinia video lagi misen pelote video pan lagi sibira video pan share ponigra lapusang ta video kai kita kilang ponilong wer japan nili tuma channel pan kang hon pe subscribe poni ko pusi ning chithai poniglo kaddo ka bestame domi thakme tangte pinia video ke ponik belo cardok